Javain ci bai vekule hei voin chu final year ho Varanasi akal kan tuma ano le me classmate pandit ania pandit कैसा लग रहा है अच्छा चल तुम मो दमेम खोयांग है कल दोन कहाँ जाएगा बोल रहा है बनारस hey jing dar nga le chan ve nya ala thim khop mai boi tak hey mizo में कैसा है ऐसा बोलो दमेम तो कुछ थोड़ा बोलो ना कुछ बोलो आपका हाँ ये राजेश कुमार पंडित बनारस खोयांग है कल दोन गाड़ी ले जाएगी बिठा के ऊपर Don't worry, I am here. don't disturb Okay. hey Allah ti boy chat ne ya lo ti boy siu kan ti ni boy na hian in Varanasi ya kan kal do na भैया वाराणसी जाएगा ना Yes, मैं तो बनारस जा रहा हूँ. तो थोड़ा बोलो ना मिजो में जो आप क्या आता है मिजो में बोलो एकदम लोग कुल्लो कलंटे हेलो में थैंक यू पंडित कैमरामैन जल्दी फोकस करो. कैमरामैन जल्दी फोकस करो विमल इधर अरे यार क्यों से कर रहे हो यार Varanasi akan kal do na tiang kain buat sai ne kani clear puyen ya ding puyeng ei pur tem Varanasi kal tur chu Hey, yep, purom to khop me. Var train na trăng kan han thawa. Maro chu ai min kan tlai de thak don hi maro chu khen phei la na ha the lom to khop me. kan khen huna ti khanin ding puy ne karon lang je langa video hunom tak vein chu karon chop chwa don chu Kun ni himom takan bang tura ayang. हेलो मम्मी हमारा क्लासमेट है और बेका मनोज आप खुश हो भैया आप खुश है हाँ दीदी खुश है मेरीजा हाय यस खुश है ना खुशी है ना हाँ हाय समू यस भैया हाँ सफात और शुभम हाँ रविंद्र लाल कैसा है अरे संदीप भाई कैसा है ठीक है भैया. kan sindona hei guzu bai ten nia जुबिली होई मनीति होई लुटुक रविंसन होई लुटुक हाँ खुशी है वाराणसी जगह बहुत खुश है हाय जेम्स दिस इज फॉर मेमोरी ओके अनु मैम राजीव कैसा था वाराणसी hey kan kalna tur hi kan thleng to a helai mun hi Sarnath ani a Varanasi chon a mun hi nuam em ya Buddhism Sakhua kem sei tu nem This is the first place where Gautama Buddha preached. helai mun hi Gautam Buddha ina a preach sermon a pek masabe mun ku yani Oi, come stand. Tihan salak na hun kan nei don ani helai hi helai mun hi kan so ito ang khan Gautam Buddha ina a sermon thu ashil na masak ba ani a hei Sarnath Varanasi mun ani a kanom na atangin Allahabad atang hian KM darkar thum le chan veng bor ve kan ta na hei kan thlengta helai mi hi ka thian pa ni a Rajesh Kumar Pandit ani a Kumar Pandit करा क्या है helai mun hi anuam hle mei ti hianin zirlai somnga le paruk borvel kan kal theya halo mom hle me helai mun te kan han muwa hi kan zirlai a atel tata wangin विदेशी और यार hey ti hian kan kal zela विदेशी और देखवा देखी हुई है foreigner po an tam kho mai helai mun takhi enge nyang o se ta bahar em
Lai hian mong an huna. Kapras mo siya na. Video siya. Video siya. Ti hianin hun sang sap rama tangte Korea tangte hun sang to tu hi anomani visitor hi tam tak anwa so lai mi somong ania lai mi hi ti hianin kabula hianin ka thiampa terina oma terin tlema zong hi mi chungchang hi min sil thenge eng ma silang mo alo mom thawe enge nang isia tang chun tlema zong min sil te a chanhim selo mo kan setlang lo chu ni geni hi mase kan zir la ya ommio wangin kan zir karinga kan zir tak main kan han tlo chu ni a net vela te khoi malai tangten le ka bu kan chiaranga hi mi chungchang he nassa dewin kan zir do na mu mal dewin chip chiar dewin kasil theilo chu wangin min lo se thiam don nia chan ti hianin kan lut phei zelanga anuam he me an thiang hi me ma Pepo mi lo lak. Na do ta ta. Ai ni sa ta. Sakhua. he hi voina kan kalchan kan journey dikta kania thalak pui thiang le ama hi thalak pui thiang em le ka zo don terin he hi voina kan kalchan der chu nia hmun hi nuam hle meya tian tlo tu chi sang Bhutan na tangte e foreigner chi sang an ron kalani voin hi nuam le me he lai mi po hi he Bhutan na mi te nia ten hei ka thian te so lampang ate mun sang kan in then dara hei ka thian pa ni a brother you have anything to say No idea. thank you anyway hei pandita ni chinaron langkha ni a hei kan kalchan der chu ni a hun sang karon tilang liang पंडित एक बार ले लो ना मुझे UK. ओके हाँ। चलो You comment. अभी हम लोग चल रहे हैं फिर अभी तक मैं बहुत कुछ घूम लिए हैं हमारा दोस्त एलन जो कि असम से है देख सकते हैं इस वीडियो में कितना अच्छा लोकेशन लग रहा है देखने में ये बहुत बढ़िया wait brother wait achin chang hi engwak ma ka sia lo wangin samu hian na sia tang ang min sila tuma samu hian in english in na soyanga chancho mitla aminol pu in english kan sia tho wangin english in na soyanga thiamang angin le samu helai mun chungchang tle min sil theng em This place is built by the Buddhists, yes and I don't know the exact date, but it was. I think not I think it was destructed by Muslim, and it was buried down. And after that, this due to the conflict between Buddhist and Muslim, this place was destructed. But later, it was found out. So this place is now called as what? Archaeological site for the Buddhist monastery. yeah archaeological right Archaeological site for Buddhist monarchy. okay So most of the people who came here are Buddhist, but I'm not a Buddhist. yeah. I'm a conservative Christian. Yeah, most of the people come here for the religion purpose. So there we can see that one monks or Buddhism. Yeah, how they call that Buddha na? How they call that Buddha, brother? How they call that one? Buddha or monk, or how they call monk? Yeah, we see one monk over there. Yes, so that's all for today.
about the information ข้าจีจงข้ากันเชียดเทชนเตจูนี่สมุนมินฟิลาเตมาจงตอนกันเลตัวโดนนี่ให้ลำปังอ่ะกันเลี้ยงอ่ะคุยจังไงกันชัวดงกันเพื่อเชียงหรือวะชัวน่าเราติโรตัวจังซอนचलो पंडित ले लो कहाँ से जाएगा बाहर निकलेगा कहाँ से बाहर निकलेगा इस तरफ से बाहर निकलेगा चलो ना एक बार उधर से जाएगा है ना कच्चियन पा हियन इन फॉरेनर हो थालाक पुयंग तिया अंगाई सांगन यंगे हे चोन इन चुतियंग हनलाक पुय एम का दूलवा achin chang soi tu so ta so ni na explain me ka enge helai mun chung chang veli a fil fia me ka an chong la hi kan se der box hi lawa helaya lungin rem ti sang hi Asoka the Great Asoka na Buddha ta na asiam pek ania helai mun hen kan soi to ang khanin ka Buddha salmon na pek masak ber na hun kan ti to ka amun hi nuam me doin hi ni sadeuti me lo chu chalo sarin min ko to tu na hen kan kal to do na mun dang hi kan to don nge to don lo chu ka shelawa ama se helai mun te yeng yang oh khati jong kha voina ka viewer te ka mutir thei cheu chu ni a alo mom hle me Asoka Empire arei to le me kan ho to don ni tu na chuan helai muna local ta ka chon hei kanau hian in pusap ka tilok nge te alo mom hle mai vaira ma pusap ati ni ti khan hei six pack po nei hi नहीं देखत नहीं हाँ nei ve tat khang kha ni mai mo pathian thu zirwanga six pack nei lo tur ti na ni lo fit em tu rong bol na chon in fit lo tan hit fit lo te rong a bol thei lo taksa ri sel taka rong bol tur ne adigam Prayagras kan sing to moi the mai sangam Ganga le Yamuna Saraswati jom na hun pui Allahabad kan sing to kanam na hun una hianin dar ni le chan pe zingar ni le chan pe ania helai in chidan ve dia moi ma in pu tan ka duwa karon la ta ani